Azul fell-awen i merra Leqbayel Imaziɣen, anda ma tellam di rebɛa n tekwatin neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, ansuf yes-wen ɣer yiles akked yidles amaziɣ. Ass-agi daɣen ɛeddaɣ-d i wakken ad wen-d-awiɣ awal akked lmeɛna-s neɣ awal akked unamek-nni-ines. Qqaren-d zik-nni yella yiwen umɣar yesɛa 80 n yiseggasen. Amɣar-agi werǧin yefṛeḥ neɣ werǧin yumar tumert d lferḥ. Yezga yemmuɣben, yezga d asḥissef, yezga yesxenfer akken neqqar nekni di tama n Iwaquren neɣ yeddigguta irkelli seg tudert. Uɣal tthabin-t irkelli at taddart-is ur ttxalaḍen ara, dɣa yezdeɣ deg yiwen umkan weḥd-s, yeɛzel irkel ɣef ddunit. Ɛeddan 80 n yiseggasen, yiwen wass deg wussan n Ṛebbi, yeffeɣ-d ɣer berra yettaḍsa. Xelɛen akkit yemdanen, wa yeqqar i wa, wa yeqqar i wa, yuzzel wawal di taddart, amɣar-nni atan yumer neɣ yefṛeḥ. Dɣa wehmen akkit, rzan ɣur-s s axxam, ruḥen d tirni at taddart-nni. Amek akka, d acu i k-yesferḥen? Ini-as: ddreɣ 80 n yiseggasen, d nekkini ttagadeɣ lmut, ttagadeɣ lehlak. Ɛeddan 80 n yiseggasen, ur d-yeḍri wara wayen ttxemmimeɣ. Ihi seg wass-agi, ayen d-yeggran deg tudert-iw ad sɛeddiɣ di tumert. Neqqar s teqbaylit: aḥeqq ayen yuran, anef-asent i tlufa ad lḥunt, serreḥ i waman ad lḥun. Ssarameɣ teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi, ɣas meẓẓiyet, meɛna s lmeɛna-s. Ma d agla teɛǧeb-awen, ur yettɣellut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad d-yebbeɛzeq wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-awen sser d liser, ar tufat ma yebɣa yiwen.